Tuguhaye ikaze muri iki kiganiro, aho tugiye kuraba imwe mu mitoma irenze ushobora gukoresha ubwira umukunzi wawe kugira ngo bizosigare ari icibutso mu mutwe wiwe. Twifashishije ikinyamakuru America Today, iyi mitoma iri mu mitoma yagiye isigara mu mitwe y'abayibwiwe benshi. Nimba rero nawe ufise umukunzi, ikaze kugira wumvirize kugera ku musozo w'iki kiganiro. Amwe mu majambo aryohera amatwi, aryohera umukunzi, uzohora ubwira umukunzi wawe iyo mwicaranye. Reka dutangure. Mukunzi wanje, ndi kumwe nawe sinzigera nicuza na rimwe, kandi igihe kirekire ndi kumwe nawe kizombera umunsi. Mukunzi wanje, ntaco mfise no kugereranya, ntaco mfise no gushushanya mu buzima bwanje. Waje nk'amazi ku muntu yari yishwe n'inyota. Rimwe na rimwe ndibaza aho nari ndi igihe ntari bwakumenye, uko byari bimeze igihe tutari bwahure. Ariko rimwe na rimwe kandi ndongera nkicara nkashima Imana we yakunzaniye mu buzima bwanje. Waje nk'umuco urasira ubuzima bwanje, uza nk'inyenyeri imurika ikamurikira mw'ijoro kugira ngo ibirenge vyanje bitambukire ahabona, kugira ntibitsitare. Umukunzi wanje, ni wowe si yanje nari ntegereje, imbaraga zinsunika zinzana aho uri kugira ngo mbe iruhande yawe buri munsi. Kuba iruhande yawe ntako nobisobanura, mukunzi wanje. Barumva no guhobera nkaguma ndyamye mu gikiriza cawe, kuko umwanya mara mu gikiriza cawe usa n'umwanya numva maze mw'ijoro rito. Mba numva no gufata mu ntoke, kuko intoke zanje zikwigwa hagati y'intoke zawe kurusha uko nofata undi muntu uwo ari we wese. Mba narihebuye mw'ubu buzima iyo ntakubona, mba naracitse umutima iyo ntabona ukuza kwawe mu buzima bwanje. Mukunzi wanje, nyemerera ngufate ukuboko, nyemerera nkube iruhande, kubera yuko iwawe ariho numva umutima wanje ushaka kuba. Mukunzi wanje, iyo nkubonye mera nk'ubonye ijuru rito, bigatuma numva noba muco kibanza cawe, nkakomeza kwegera Imana kuko ariyo yakunzaniye mu buzima bwanje, nkayishimira buri munsi, nkatera igisabisho mvuga ngo: "Mana, uzandindira umukunzi kugira ku mpera y'ibihe." Ese wowe ubizi ko buri joro ngutekereza? Ese wowe ubizi ko buri joro ndakwiyumvira, nkumva ijoro rikambera rirerire kugira ngo ndakubone mu gitondo? Ariko buri gihe mba ndaba foto zawe, nkaraba utuvideo twawe, inseko yawe ikanyuzuza ivyishimo naho mba mbabaye. Hari igihe mba numva muri jewe ata munezero mfise, ariko iyo nibutse ko ndagufise vyongera kurema icizere muri jewe, nkavuga ati: "Yamara ndafise uwo dushobora kubicanamwo ibi vyose." Aho uri hose umenye ko ndagukunda. Mukunzi wanje, sinigeze nibaza ko nzogira ubuzima bwiza bw'umunezero nk'ubu, kuko nari narihebuye, ariko wewe waraje mu buzima bw'umunezero. Mukunzi, reka ubu abe arirwo rukundo rwa nyuma nzogira aha mw'isi. Reka uru rube arirwo rukundo rwanje ruzonzanira ivyishimo ntigeze mbona kuva nakabaho, kubera yuko ari wewe nihebeye, ari wewe nakunze, kuri wewe nkunda. Iyi message ni iyawe. Mwakoze cyane rero kubana natwe muri iki kiganiro. Tubakora ibiganiro bijanye n'urukundo, ubuzima bwa buri munsi. Nimba uri mushasha, kora subscribe kugira ngo tubandanye tujana buri munsi, kandi ntiwibagire kudusigira commentaire. Murakoze.